내가 뭐 하나만 물어볼게. Posłuchajcie. 내가 이만한 여자 Szukam dziewczyny mniej więcej tego wzrostu. 나한테 이것저것 물어보지 Jeśli 않고 powiecie 얘가 mi, 어디 gdzie 있는지만 jest i 말해준다면 nie będziecie o nic pytać, 내가 여긴 그냥 zostawię to miejsce w spokoju. 혹시 나한테 말해줄 Jest 수 tu 있는 사람 ktoś, kto 있겠니? wie? 네가 걔구나. Więc to ty.